Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Mikakapatad tamu ngan, masaya tamu ngening ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Panalangin king Banal a Espiritu para king Synod o Synodality. Itamu ngan pu. Makatalakad kami arapan mu, O Banal a Espiritu. Abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talatayid mi, abayan mu kami. Mamale ka karing pusu mi. Ituru meng sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Mayna at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi, ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang bibiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu keng tanggap king Anak mu, kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu ring kekatamu namang pangadi, ring kapatad tamung government at private employees, kambe ring OFWs, ampo pang local migrants, at ding pamilya da. Isipan yu ngan pu, itang kakilala yu, siping bale, kabilang kareting sectors, at ilang panyatang grasya king Apung Ginu. Manalangin tamu. Ginu ming Dios, ing panyatang nang Kristo, metung yang pamipasyag ning kekang alang anggang lugud para king yatu. Aduan mi, O Ibpa, ing panuanan mu la sa ding sablang magobra king pribadu at gobyernu, gamitan ra sa ing karelang upaya at posisyon, ban manaral at magpalaganap king kekang mayap a balita ning katutuan, dinan mu lang sapat a sikanan, kapnuan king kabiasnan at grasya mu. Ibpa, matula kaming misulu-sulu king panyatang ning Anak mu, uling metung yang maragul a regalu a layun ming tanggapan ngening Pasku. Aduan mi naman ing panuanan mu la ring sablang kapatad ming OFW, kambe ring pengari, ring pamilya da, at ding local migrants king kekaming parokya, kambe ring karelang pamilya. Maging sali no sa ning pamibuklud mitmung lugud at kabanalan. Ipagkalub mi ing alang anggang upaya mu, ban mikabie lang mitmung tula ampon lugud keka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Palakpakan tala pa pu ring empleyadu tamu pung local migrants. At buri ku lang pung i-report, uling sinabi ra no pu kanaku retang linub keng second collection tamu, kareng pung atlung misa king parokya, king pisamban tamu pu ing 6 o'clock, 8 PM, ampo ing 4:30 in the morning, more or less pu meka 50,000 plus tamu. Palakpakan tamu pung balang natin. Nung atin pa pung e mamie, kung migaganaka pu, libre pa rin ing sasaup, ne, para kareng kapatad tang misalanta king kaniting bagyu. Pwede ko pa rin pung tagal king office, nung atin ko pang buring itagal a donation. Then pung kareng chapels, pilan la pung chapel tamu? 2, 4, 6, 8 na yata. Meka mga 20 plus, 20 plus pu ing karelang alikum combined, detang mga eight chapels. So, salamat, eh. Sana pin panatilian tamu pin pu ing itamu ngan tau, ne, ing saup-saup tamu at dadamayan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, sundu tana ing paligan ning Dios kapamilatan ding pamibiebie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at bengi ning Dios kekayu ngan pu, mimingat ta ngan palagi. Migising na, bengi, kaligtasan.